Nanguha kami hin silot kay para masapungan it am mga buot. Abay, kay napakaangas talaga. Kaupod kon mga kupal kasi meron ditong unggoy sumaklang sa lubi. Hindi namin alam na meron pala ditong unggoy at saka kalbo. Aray ko! Napakaangas talaga. Kuya mo si Romel ka sa akin. Palangga! What is up, mga katropa? Yana ngay-an nga adlaw kay makadto kami ha Coron-an kay mangunguha kami hin silot kay para an amon mga buot masapungan. Wow! Kun baga sa Tagalog, tinatawag buko. Ha? English yung pare. Ngan waray kami sabot, nakaupod namon ngay-an hi Elias kay waray niya concert yana. Aba daw kay hiyat masakan iyan. Kaupod namon mga katropa nga waray mga buot. Kay tungod waray namon kasalangan, human an amon mga trabaho, aba daw kay napauli kami ngani nga napabutang kami ngani ha Coron-an nga nagplano kami nga manguha na la kami hin kasilotan. Kay adi hi Patrick nanganguha gihapon hiya hin mga kahoy kay ginsugo ngay-an niya gihapon. Kay usa la ka dara, nayakan ako hira nga tara, aba daw kay nangupod dayon hira, nanlakat dayon kami ngan mangadto kami han Coron-an nira. Nakaupod namon nga artista nga hi Riel Estrenada, an baga daw kay laki ni Philipson Antido, an pinakagwapo namon mga kagrupo, aba daw la. Ngan hi EJ Garlula, an pinakamatinik, nga pinakagwapo, nga pinakatisoy ha am grupo. Anay, panginanoon ko, anay, kay bangin may-ada ngani mga ragat, magagtan it aton mga nawong. Pagkahuman, ginsak-an dayon ni Elias alias EJ, aba daw kay pastilan, kay diri ha rumamay nga nasakan ngay-an ini hiya, ngan ay baro ngay-an hiya pagsakay hin mga sugad hini mga lubi, aba daw kay kahuna ko la mga kabayabasan, healthy an ay baro an pagsaka. Nagsaka anay hiya hin mga laya kay para namon ibaligya, ngan amo ini, ginsugo ko hira nga ibaligya la anay ini ngadto nira kay para kami makapalit na hin condense, kun baga gatas, kay para ngan makapalit gihapon kami hin mga biskwit, kay may-ada namon iton baga experiment. Ginapausa hira kun ano daw kuno namon pagpalit, kay waray namon mga kwarta, ngan may-ada namon ngani nakit-an nga kalbo, aba daw kay kadahong-kadahong la ini nga silot. Kay baga tarapit la magkaparehas it ulo ngan it silot. Ngan gatima namon panguha, amo na ini ngan ginkuha na namon ngan ginbagtak ngan ginabrihan kay alangan man to namon kaunon la iton pati mga bagal, mga bagol. Kay nayakan pa man nira, may-ada nira mga kasabihan nga buaka anay ugsa nim kaunon. Ohahay! Ngan nayakan gihapon an mga Tagalog nga open first before you eat. Ha? Ano yung par? Stupid yung pare. Hindi naman yung Tagalog, English naman yung pare. Ano ba yung pagsasalita mo? Hindi naman maintindihan at masasabtan. Bisan diri amon kalubian, amon na la ini ginpanguha nga makasilotan. Aba daw kay bahala na la kami ini masabtan. Kay ba man may makasabihan an mga Kabisayaan, nayakan nira masakpan, masakpan, di lang masabtan. Ano yun? Palitaw kay nakaupod namon an mga tag-iya ini nga mga kalubian, asya ka baga hira man an nagyakan gihapon nga manilot kami. Aw, kay kami, aba daw kay sumunod na la gihapon kami, kami na la nagplano na la gihapon ini. Kay baga ginmingaw naman kuno hira an mga kasilotan ngan mga buko, why not coconut? Ha? Ngan kay tungod natapos naman kuno an ira mga trabaho na pan-aga, kay inurnihan lot kuno pangkulop, iba lot kuno it ira mga trabaho. Asya nga baga na ini la an amon kasalangan. Kay natapos na gihapon nira an ira mga assignment ngan an ira pag-study, kay mga good student man gud ini hira. Asya baga nabilibay na kuno, guti-guti la, guti la. Salit pa man kun manilot kamo, kun baga manguha kamo hin